eyo monene aranche wetrase devotion togwakera monene mbiya mono asinge nchuri bageri gatoire linde tochake asogosanga asobwamo asamalie tangwi cliff bosire korwa ekanisa ya nyakoe yo karibu toswase kirenga kiri tukolia lero monene atagetenga nya togosoma na kumanya inga monene ni gari getinga kera tomenye tasobogimo tomenye korengana no wanja kwa ikore turasange ingana liko tokase amarika machano kurase getabu kia to chakane getabu kia bai Filipi ni isato osome ikomi na isano isato Filipi isato ikomi na isano isato iga asomonene akunyaka gotokwana lingana liga ikonya ligoteba abaminto tinye kageti ngainche no mwanyene nganinge kere ko jabwata kolende ni kolege ntekemogyoka kwebaya ale nyuma ndambalye ayale bosyo tusaba singa nchogo sanga mwanene tatembi ya mono biyamona asinge jo twanjete na inde biyamona aseke okibogima biyamona asinge ncho yo motegerali tata na indo oyoligereti ekera mwane to sanga kurwa sole ni gotora banyabetu asebero twabire byeito mwanene otocheneri ntogwene go chasole kwana mwana into asemambye yiga umone mona bwanjete elinde toskange go chasobosi bwawo koronsi mona bwanjete wetera seretari Yesu Kristo yoromotoni amen turaligeringana ligoteba ayara tokonye asichinga kichabono nga ninkie kekera tokonya asichinga kichabono ekene nkeringa chinga kitomenyete bono amabena amange na inde ningo turensi yo musunte na inde abantu bali na magani awa na inde magani amange mono ayayiganza chinda atari guikirana muna baligetie umuntu oika werengereri ngikererende nkole na kikeragerende menye na inde arusyo morembe na inde arusyo bwanchani na inde arusyo mogoko ayonsi amaswali akera chingencho atoka asichinkoro cha mwanyabanto na asibirenge bya mwanyabanto bona ekeretu kwebolia mangana yonsiga Yesu Kristo gukwana ringana kolengana ne Biblia enchenu ekiara no katura aligereri elinde tunya tokonyorogo semeria ekerense koro kanitari na gosemeria osemeria goito nigo korase Yesu Kristo wetira siringana kwanira mana intwe ase Biblia enchenu ekero kunya kogosoma amangana gotoka segetabu kia Yohana ni 15 ekefungo kiaye Yohana 15 ekefungo kiani 11 Nyasaye gokwanara mangana ayare yenge nchogo chastore asebire bigatomanyete muna mwanya bantasobo ikobwense ningago teba ase Yohana 15 ekefungo kiaye ni 11 ningago teba iga aya nabatebirie elinde omogoko no bemeya ino na indenga omogoko ino ekiraniwe igo Nyasaye nigago kwana mangana aya go chastore ingelinde omogoko oye onyako ikirani wime yaito ingase tayo mwanya banto aranyega konyoro mogoko gotatigase Yesu Kristo gotatigase ringana lyaye eketo kuligereringe ense etali na morembe eketo kuligereringe ngakito ikire amatukara mabemono inga asoka turanyoro mogoko ando mogoko ikiranete nime ya Yesu Kristo kiagera kirogo some Biblia ni gengo tabangense yatindire ende nga yabeire uno monto yo tindete inga na inde nseye ngwatekere na inde nigera atekemono na inde nigeko ekonyage konyegeriwa na inde nga newe ekera yonsi yakoba eketoko na korali tukaseri tuko inga asoka turanyoro morembe nasi Yesu Kristo na asoka turanyoro morembe nasi Nyasaye igo Nyasaye nigago totebi inga togenda komo semeriere asama tukonsi ekerenga kiekorokane taribuya ekerenga kirebuya ekeretore no mogoko ekeretore namabe inga na inde boigo togenda komo semeriere buyeka mwanya banto ekeretogo ikinga kibuneye abange nigo bagoika bamachigotwara okwegena kwabo ase mwanya banto tali nanguru mwanya banto bweka inonde bwensi oyo iganera mosemereti omonene igo niga gototenga mwanya banto ntobeza gosemeri mwanya banto ekereto goikasegete twaranga kende nkeyo inga tomo semeri Nyasaye bweka ekereto mosemerie ingero lire iranga mona intwe Yesu Kristo niga goteba aseke tabwe kike Yohana 15
kegochakera gosoma inye goturumboka oika 15 nigagoteba inga nero otwanchire inga tarintu twamwanchite nero otange togotwancha inga rende kera atwanchire inga kende yonsi kere turigetie kende yonsi turasabe nyera nyanyaka gotokorera igo nero ochikire gotwancha gatwanchire inga ensemo tugwento gokora nogo iteberana no bwanchani obwaye nabo gotokore korengana mnato chikire inga kere turakore korengana mnera tuchikire niagoteba bono twabera abasani baye ngakire buya ekere tura abasani ba Nyasaye nakire buya so monto kawaida ekero bwato mosani oli okonyora kirenga kinigako na okumanya na kyogenderete obwato mosani ekero bwato bakongo gokonya tetore ngani igo wetani mono wono bwato mosani oyorigo Yesu Kristo ingani gachikira goteba ochikire gotwancha na ndasinge njunga twanchire bono inga oika anyaka gotokorera yara manene ari torigetie ngekere turamubori bibiri ni yagoteba ingani gagotoiraniria igerinde ng'omogoko ito onyako goikirana oyo Yesu Kristo atoire Yesu Kristo omogoko yoikiranire meya ito wetera asogoko kwa yaso musaraba inga agachikorigereri byonsi akaerwa inga mwanya bantu atoriwe agakwa agachandeka ingekera chikorigereri obwa kare na kare obo mwanya bantago chakonyora wetera asogoko kwaye akagoka nainda aganchanga mwanya bantu anyaka gotoriwa ekera bano twatoriwe ing'omogoko oyo iga onyako goikirana imeya ito omogoko Yesu Kristo oikiraniwe imeya ito ekera into twamwegenire igoringana tugento kumanyanga erinde ngatunya togosuka asobogi moboiga keretikera tokonya asobogi mobega tomenyete ngano kumoitebera na Yesu Kristo tomwanchere kera twanchira litangani tomenye kolengana mna tuchikire ngabono ntorko abasani baye igo niyo tugwenerete tumwanche Yesu Kristo toiteberane no goko kwa yaso musaraba asenge ncho yogotoleka waito ntumwanya bantu tutagwenereti erinde ngatorokwe abagwenereta asoboswaye wetira sogo kwa yaso musaraba Nyasaye agatwancha into abantu totagwenerete erinde ngatogwenere igo sababu teyo osenge ncho teyo eragera muntu atebenga yaya inche nainde ngatingwenereti inga twensi ni otogwenerete wosubwa Nyasaye ekerenga tomo semeliere kiagera ke kifungo ke twasoma asige tabya ke yaba Filipi isato ekera wasoma 12 15 isato goturumboka Paulo ni gagate abani gakobara byonsi obiro tigabusa ekera koriye kurumagani gakonya akonye bonsi origereri bosyo igoro yengeri eri ngango chikonyora igaba minto insachinde ngaye ntobwato musunta soboge maboito ngwetera tora makunwa kera chingencha soboge mobo ngoikera era se twagwa mbaga kwerora ngana inde tingwenereti ebe munase tole botambe buna Paulo agosaba ngani gonkwe bonsi ayakorumagega ndigereri bosyo erine nganya kago ikera engeri eri abekru bosyo igaba minto titobanga kereme chandogete yatonyorire tunagotigara asero botambe ikero maniga gotabanga tubare kobomogoko ikero togwetera matemo akera chingencho igonye bare kobomogoko tigebenga nere gotokonya toskebosia se savariye toskebosia sorogendo roiga elindo monena tomente chinguru toskebosio igegente kamona inde towenda gokorangeringa toskebosio ekero tokorange binto bitari buya toskebosio asokwigena goito ekero tokoranga nkoba torenga nkokutora asokwigena okoiga togenda komo semerie mono Yesu Kristo okwigena goito nabokora ikasigete kobemena nkoba kore koriko gochikwanga ekero tokoro ngokwigena goito ngochikoro gokwa Nyasaye otebire ingati toligera lya ndonsi magega nto baisa koba abantu ngatokona kunguswari na ari bunembeo kolinde nganige togwenete tunya tokomosemeria manene na goskobosyo mono elinde ngatunya tokonyora engeri yobogemo bwa kare na kare igo oyo minto ngegento kera tokonya sobogemo bwa tomenyete no komosemeria Yesu Kristo igento kera tokonya sobogemo bwa tomenyete no komwancha Yesu Kristo igonyo turana chekina igoro yobogemo bwao ngane togwenete tumwanche Nyasaye tunya tokomwancha Yesu Kristo tunya tokonyora obogemo bwa kare na kare Yesu Kristo keralenga sobo ikogwense inga nyuma ataraika aso korwa aboroki wabaye
banyare bagosoka na korandia borokyo bari 12 kera ko bachora niga kogenda sensemo osaba somo sunte okera sabire ekera bua kyamambi akabachora Yesu Kristo ekera konda sege tunwa kia Getsemani niga gusaba asingencho yogo kwa kwaye omwari osaba owanja kwa Nyasaye wakoreka omwari agasaba na inde ingo wanja kwa Nyasaye kugakoreka Yesu Kristo asichinga kichaye chonsi nigale kwenda ensemo erindo saba oisoko ligase mu menkoro ekana Nyasaye akonyaga kwanda Musa Nyasaye akomoira ensemo aliase roro ekera mubikire ensemo onyara gakomoro kerya ingaria mugwenerete nabagakagwenera kobomurai kuraba na Abaisiraeli oisoko ligerya ekera yonsi agokoreka nigo togosoma muna mwanya banto erinde ngatokonye kasoboge mobe gatomenyete netugwenete tutware chinga kichabene amana Nyasaye muna Musa atware chinga kichabene amana Nyasaye buna boigo chitwani chinde chokwegena chiatware chinga kichabene amana Nyasaye na boigo buna Yesu Kristo monyene atware chinga kichabene gosaba amana tatoye na intuboigo elindingo obobui elindingo bonene bwanyasaye no boikanu bwaye boikira neme yaito ingane tugwene tutware chinga kichabene kokwana amana tato itoregoro igo egento kenenga kira tokonya soboge moboiga asichinga kechiga chikoro kana chitagwenerete nande chire chinkongu mono ngane tugwenerete nyuma gitwa mwanchira Nyasaye nyuma gitwa nchire igoro yo gotoreka kwa yatoire netugwenerete tomenye achingaki tokorengera ribotambe igoro yeringana lyaye na inde tomenye ekeronga wetani korengera na gosoma ringana lyaye nga tutware chingaki chabe na sogosaba tosabe botambe elinde ekera twamusabire atwaye chinguru asengencho yo rogendo roiga atwaye chinguru chokobwa olyo mobebirecha toikire biro ekero musunte ogotubense toikire biro ekera no bwanchani botaya sabanto toikire biro ekera inga abantu bagoita abande batari korora ngana abantu bagoita ekera yonsi agokoreka ingegento kirato konye gosukabosyo egento kirato konye komenya soboge mobo inga no komwege na Yesu Kristo na gosaba ekera tura mwege na Yesu Kristo na gosaba inga omanene na tokorera manene ando chikira goteba inga kende yonsi kira tura mosabe ngere na tokorere na ndo mayenga chira chenya sai ngotie chingi keranu ande chire anda amina ime ya Yesu Kristo abakorinto ya kabere ya momerongebere igotogenda gosemera Nyasaye sichira cyaye keto mosemera sichira cyaye ngago ikachikirani asoboge moboito oikere gwatwara obakongu osino bwa maroire oikere gwatwara obakongu bonde bwensi ebenga no bwatomo chando otabwatigento inga Nyasaye agoteba toreto we chanda goito wensi ochasare nere na nyaka gotoikirani go mwanchwa gento wento gokora no goitaberana Yesu Kristo waiteberane chira toire na indinga tomosabe chire chiga kinya chigoikirana ime yaito ekera bono mogoko yoiga oikiranile ime yaito ntobwa togo semeria wetane timono ekiaranga nato echinguru chogosukabosyo abakristo nabayiga abancho twensi tumanyanga Nyasaye nigago kwana se Biblia enchenu ingekere twamoseme iriere na indinga twamenyira asare inga ntito baisa kobo akende yonsi korende nga tumanye inga buno mo baso okonyara gokobara nabo igonga na into kwige na woito kwene takoba kero somemera ngani unye kifungo kya 18 yawote abakorende nchera yabanye no boronge nigenka buna amasase amambia ayo akogendera koraba wetania oikase igago ikabokese inga asomontore wo kwegena asomonto chore nchira yoboronge asomonto chore komubwati Yesu Kristo ingati tori na bwoba ingomo sonte na banga otubirense ne banga mabamanga chira sense ingati tugwene tokobwa kende yonsi ekyara Nyasaye oyore Yesu Kristo ito aromo basoito oteberenga natubalerie oikanga masasa ya bale mono oikanga bogokia igo ekere togende tokuna gosuka
nainde turange gokia asenge nchogo toreka waito ingati towa kende yonsi ekero musunte kerimi ogotubense tumanyanga Nyasaye ochikira goteba ingumu basoito no bale mono tuwene tobale mono elinde ngato manyete ngekere mambia ego ikabogokia enyore ngato ikire kobeko boronge ositwanyikira kwa babanya boronge muna Nyasaye chikire nigo turabo mu baso tobarasa abantu bonsi turabo mu baso elinde kera abantu bakorora baroro ubwanchani bwa Nyasaye omonene ni ngari getinga ekerenga tokuimokerera igoro ekerara kuimokerera igoro ingana intuboigo omoni gago saba Yesu Kristo ni gago kwana ingaba iga kwangete na abaimokereirie na abaretira asore na aborokirie igoro yao na inde ngaye bakomanyire tata igekere twamumanyire Nyasaye ekere twamwanchire Yesu Kristo ekere twamusemeirie twamenyire obogima bwokorengera rikera rituko igoro yerigana ryaye nakoba samasabo inga Nyasaye na tokore tobaikiranu na tokonye ngobonene bwaye bunyare bogotoisana kinga kichonsi omoiko Nyasaye nigo okore emeremo asitore okore emeremo asomonto oli wanchire ngomokorere emeremo omoiko yego Nyasaye okore emeremo natwachikira goteba asomonto oli wanchire ngomokorere emeremo nabo yego omoiko yego tokonya twakorokorera no wancha kwa Nyasaye ekera bono twakorera yonsi ogosemeria nkore wetaneti mono nga Nyasaye oruria ingere onyane kako igora omurangu oye ngani gatagete twenzi totoreke igonye turatoreka mwanche Yesu Kristo otore konye orobogemo bwa kare na kare Biblia togokyo omwario pi ingekera yonsi yakoba nigo Nyasaye agokwana monaintwe ekero kunyako gosome Biblia nchenu ainga ase gatabu yokomano kaibere 26 adi 28 ni agoteba no yorabwe ingere ni mwokobwa nabo yongere nabamonenche na nyare gakoraria nabo gokora amone nyimbo igekera turamwanche Nyasaye otoiro kubwa wokonyoro bogemo bwa kare na kare otoiro kubwa ingatunya to komenya monere na inde nganto menya monere na tinyo we chanda wakera chingencho na tinya mariga kera chingencho kurasa maisaito igogo semere tubwata se chinga kiechiga kerikira to konye ngatuskebosyo no kumoitaba Yesu Kristo tomenyo bogemo bwa masabo na inde ngatumwanchere chinga kichonsi tuiranire igoro ya machikaye tuiranire igoro yo gwanja kwaye na kiria to chikire nganto menye buya igotomo semere chinga kichonsi ekyaro kuno ko gwanja kwaye igonye turana chekine yo kumugwati Yesu Kristo no bwateri bago mwanchere elinda torokererio omweri onsi Biblia ni goteba ingabanto bonsi ingaba umera nari igoro batere na mogoko nyekere Yohana kurigireri ni gakorora abantu barabanke mono barosobosiwa Nyasaye bakomoterera asengencho yogotoreka bagoteba kwa weneire emanwa yengondi ayekwanyenyetwe asengencho gotoreka komanya abantu igonga kiare kobabia twensi gatunyoro gotoreka gwa kare na kare kere Yesu Kristo agochicha twensi tobera aligoro totebe mbia mono tomotere Nyasaye toswaiga tigoro na komoto ya kare na kare kera aba maraika batanyara gotera ogotera ko gotoreka nga intunto twarari baga yogotera kare na kare asengencho yogotoreko ko Nyasaye toire totwara gosemeria asomanene ekiagera wetira siringana riaye totware chinguru chogosukabosyo ende tigomonena twatsesenie ekere tokogendera komenya asale na ende wetani mono atogotoreka na ndogo semeria wetane tiembera erinde tochokonya orobugimo bwa kare na kare tusabe asengencho yogokora monene tata Nyasaye biyamone kyaro twanjete intumwanya bantu torabanya bibe ende biyamone asengencho gwatoiro gosemeria ingekere tomenyete chinga kijitawenereti ekere tomenyete chinga kyomusunto gotubense watoiro gosemeria ngekera tokonye tuskobosyo noko goitaba Yesu Kristo tomenya muna kolengana yo gwato chikire nga no toimokerera igoro endo mwari ngano toe obogima bwa kare na kare osaba oitongolinga tata twensi tonyoro gotoreka gwa kare na kare lindo monekere tokomera na ligoro totere kwa weneire ayo monene emano yengondi kwa nyenye twasengencho ya mwanya bantu monene abantu babo bali batarana chekina singencho ko bwatiaye monene ogenda kubakwanira irinde twensi toikero gotoreka
mbaro mwanene batwate mechando ya kera chingencho abando mwanene barwarete byamona singencho chira cyangwa no tuweni amoroire itonsi twasabere ngo mwanene obaweni asichinga kicyao mbare basiri no gosemeria baho gosemeria mbaro mwanene tata bakwereirwe omwanene baho baremi bwa bene ase birebiga na indo baho gosemeria wetane tiembera mwanene biyamono tokonya so kwegena otorendero kwegena otokonya rinde into twensi tonyoro bugemo bwa kare na kare tata biyamono tosesenie na inde koronsi buna bwanjete wetira sire tareso Kristo oyoro motori amen.